agak rancu. Karena sebagaimana mestinya dia tidak bersalah walaupun dia fotografer hardcore. Anda. Fotografer. Nah, saya untuk pembuktian bahwa saya gimana atau gimana ternyata nggak kenapa-napa. Batuk dulu. Batuk. Bahkan mediasi Pak, bahwa di sini saya ingin membela komandan. Stop. Batuk dulu. Saya udah tahu, Pak. Siap 25 detik. Saya mau membela komandan karena komandan difitnah dengan orang yang lain. Pertanyaan selanjutnya, boleh. Mungkin bisa langsung ke Bapak Coki ya. Coba silakan. Oke Google, Oke Google nanti. Nih, bentar nih. Oke Google berapa anakkah Bapak Coki kalau misalnya sudah punya lari. Piti. Saraheo. Iya, Bapak. Pak Kes. Kontan. Piti betul. Iya, itu. Wah, Curis. udah.